kan Jeb ne. Jeb go pesa anak na ini. Ini anak neng Jason, Jocelyn. Auntie Amini from America. From USA ya. Ini ta. Jillian. Ya, ay ka. Anak na Singer, Jillian. Bakit may lagu mo? Di ba? Jeremy. Hindi ko makita. Jeremy. Wait mo. Front. Timmy. Timmy. Nag-enjoy lang pang mag-swimming. Dengan anak. Dang. Sawa ng mukmok ni manuyan ng Asmin ha. Hello po. Si Claude po. Manuyan ng Asmin. Tay. Location. Ito karoon ni Jonar. Jonar anak ng Jason. Ayun, kasalas na ning kaya. Kasalan na ning venue. Lalo pa rin aliwa. Ito naman. Di sila pang mag-swimming. Awa. Color green. Ito naman.